The Chin Times thazaang in pe in le a rak ngaitu mipi pawl nan zate in cibai. 2024, March ni 11 tlawngkai ni khat, zinglam thuthang lawrkhawm kan than dingmi pawl cu Mindat khuapi sungah ralhrang pawl in khuasungmi nunau pahnih an kai. Hakha khuapi sung ih palik minung pakhat cu CDF Hakha hnenah ralthuam famkim thawn a pe aw. Lairawn Kali ah do-awknak a zia thei ngaingai lo. Ralhrang pawl in vanzam le ralthuampi luarkai tukin an hmang. Karenni ramkulh February thla sung do-awknak ah ralhrang lam Colonel, Lieutenant Colonel telin ralhrang minung 160 lenglo kan thianfai thei, tiah KNDF in theihternak an nei. Nuclear ralthuam hmang lo dingin in kham bawm uh, tiah America in China le India ram pawl bomnak a dil timi thu pawl kan run than ding a si. Mindat khuapi sungah ralhrang pawl in khuasungmi minung pahnih an kai. Chin ramkulh Mindat khuapi sung ih sualmawh nei lo khuasungmi nunau pahnih cu mani sun March ni 10, Myanmar tikcu sun hnu nazi 1 hrawngah ralhrang pawl in an kai ih ralhrang ṭanhmun khuarnak Khalaya 274 Battalion sungah an hruai, tiah thei a si. Mindat khuasung Bucaw lamzin ṭek ah an kai. Nunau pahnih hri thawn ṭen in an hruai, tiah khuasungmi pakhat ih simrelnak in thei a si. Tufang hi ralhrang pawl cu Mindat khuapi sungah an celek nasa tuk ih sualmawh nei lo khuasungmi kaihkhihmi pawl khal an nei, tiah thei a si. Mani sun March ni 10, ralhrang Khalaya 274 Battalion sin tlansuaktu ralhrang minung pakhat khal an kai sal ih kaihkhih tuar nunau pahnih cu hri thawn ṭen in Khalaya 274 Battalion sungah an hruai lut, tiah thei a si. Asinain kaihkhih tuar khuasungmi minung pahnih cu zan nazi 7 le minit 45 hrawngah an rak thlah sal, tiah an sim. Tuihlan khalah Mindat khuapi sung ṭanhmun khuartu ralhrang Khalaya 274 Battalion ih Captain pakhat le Sergeant minung pahnih pawl cu ralthuam zianghman keng loin an rak tlansuak zo, tiah tualsung thuthang hram pawl ih tarlangmi in thei a si. Hakha khuapi sung ih palik minung pakhat cu CDF Hakha hnenah ralthuam famkim thawn a pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ih ralkap kawngsil kut hnuai palik minung pakhat cu CDF Hakha hnenah ralthuam famkim thawn a pe aw, tiah CDF Hakha in March ni 10 zan ah thu an suah. Cuih ralkap kawngsil kut hnuai palik minung pakhat cu ralkap kawngsil pawl hnen ih hnaṭuan a paih nawn lo ruangah ralthuam le cerek pawl kengin pe awmi a si, tiah an sim. 2024 kum March thla thawk lam khalah Hakha khuapi palik kem ih palik minung pakhat cu CDF Hakha hnenah ralthuam famkim thawn a rak pe aw ih CDF Hakha hnen ih March ni 10 tiang pe awtu palik minung pahnih an um zo. Tui mipi ralkap hnen ih pe awtu palik khal CDF Hakha in sunloihnak ah ciat million 5, ting 50 an pe ih a dang pe aw duhtu ralkap kawngsil kut hnuai hnaṭuan rerotu pawl khal lungawi sopar tein kan hmuak ringring, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. CDF Hakha cun a liamcia March ni 6 khalah Hakha khuapi Natala tlawng ih kilhimnak latu ralkap kawngsil kut hnuai palik minung panga pawl khal ralthuam famkim thawn an rak kai zo. Lairawn Kali ah do-awknak a zia thei ngaingai lo. Ralhrang pawl in vanzam le ralthuampi luarkai tukin an hmang. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali peng sung a liamcia February ni 21 ihsin do-awknak a rak thokmi cu mizan tiangah zia um lam pan thei loin Kali sak le thlang lam pawl ah cat bang loin do-awknak a um ringring, tiah khuasungmi pawl ih simrelnak in thei a si. Kali thlanglam Thuma khua kiangah ralhrang le mipi ralkap pawl cu a liamcia March ni 8 ihsin ni 10 tiang ni thum rei in do-awknak a suak ih do-awknak sung ih tuarnatu ralhrang pawl cun Thuma, Tayakung, Thaucian khua pawl cu vanzam thawn nitin deuhthaw ih bom an thlak vekin mipi ralkap pawl an um thei ding ti ih an ruahnak hmun pawl cu ralthuampi thawn an kap ringring, tiah khuasungmi pawl in an sim. Kali thlanglam khuasungmi pakhat cun mizan tiangah ralhrang pawl in ralthuampi thawn Cicai khualu lam an kap rero, vei 10 lenglo an kap zo, Myaungsung khuasung khalah an kap, tu tiang ahcun Pathian zarah thi le hriamtuar dinhmun kan thei hrih lo, tiah a sim. Cuih tlunah Kali saklam, Kali Tamu lamzinpi tluan, Nansawngpu khua kiang khalah ralhrang pawl le mipi ralkap pawl cu te rorero in an um ih, ralhrang pawl in drone hmangin khuasung mipi umnak pawl an siatsuah rero, tiah khuasungmi pawl in an sim. Manisun March ni 10, sun hnu nazi 1 hrawngah Kali saklam ih Nanchawng khua tlawng inn cu ralhrang pawl in drone thawn bom an thlak ruangah tlawng inn sangka pawl le thilri dang ṭhenkhat pawl a siat. Drone thawn bom an ra thlak. Khuasung khalah ralthuampi an kap thotho. Thi le hriamtuar cu an um lo. Khuasungmi pawl khal hlan ihsin ral an rak tlan ṭheh cia zo, tiah khuasungmi pakhat in a sim. Nanchawng khua cu ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak Awngminta khua thawn peng khat hrawng lawng a hla aw ih, ralhrang pawl cun drone le ralthuampi thawn cop le cop ih an rak kah ruangah le khua kiangkap pawl ih do awknak a suah ringring ruangah khuasungmi pawl cu hmun himnak lamah ral an tlan ṭheh. Karenni ramkulh February thla sung do awknak ah ralhrang Colonel, Lieutenant Colonel telin ralhrang minung 160 lenglo kan thianfai thei, tiah KNDF in theihternak an nei. Ralhrang pawl ih vanzam thawn bom thlakmi le ralthuampi kahmi ruangah naupai le nauhak telin khuasungmi minung 25 an thi. Karenni ram Kaya ramkulh February thla sung ralhrang pawl thawn kap hnih do awknak sungah ralhrang lam Colonel, Lieutenant Colonel telin ralhrang minung 160 lenglo an thianfai thei thu Karenni National Defence Force, KNDF in March ni 10 ah theihternak nei in thu an suah. Himi do awknak pawl cu Luikaw, Siataw, Bawlakhe le Phekhung peng pawl ah a si ih, do awknak sung ralhrang pawl ih vanzam thawn bom thlakmi le ralthuampi kahmi ruangah naupai le nauhak telin khuasungmi minung 25 thi in minung 42 hrawng in hriam an tuar, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Luikaw khuapi sung do awknak ah ralhrang le mipi ralkap karlak nitin deuhthaw in do awknak a suak ih, February zarh neitabik ralkap kawngsil kut hnuai a cozah innpi tluan do awknak hi February thla sung do awknak ih a nasa bikmi a si, tiah an chim. Cuih do awknak sungah KNDF pawl cun khuapi zate kulh ṭheh in raldonak an fehpi rero bet ih, ralhrang pawl cu khuapi sung lawngah um thei in leipar zin ihsin zianghman pe aw thei nawn loin an um. Cumi ruangah ralhrang pawl cu tlunlam pakhat lawng ringin an um, tiah an tarlang. Ralkap kawngsil pawl cun Luikaw khuapi sung ihsin nitin ralthuampi an kah hleiah vanzam thawn bom thlak awknak, thlingthlaknak vanzam pawl, drone pawl thawn khuapi sung ih veng pawl cu meikang bom hmangin nitin an thlak. Cumi ruangah khuasung umnak inn tampi a kang, tiah KNDF in thu an suah. Cuvek thotho in January ni 15 ihsin thokin Siataw khuapi sung ralhrang pawl ih ralkhawmawknak kem telin ralhrang pawl ih ralrelnak tlangmual cu KNDF in an do ih February ni 12 ah ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak zaten an laksak fai ṭheh. Siataw khuapi khal ziangkim in KNDF in an ciah neh ṭheh zo, tiah an sim. Himi Siataw khuapi lak do awknak ah ralhrang pawl ih Colonel, Lieutenant Colonel, Major, palik captain telin ralhrang minung 160 lenglo pawl cu an thianfai thei ih, ralkaihmi pawl le an sungkua ṭhenkhat pawl khal ralkaihmi dan, leitlun dan vekin kan kilkhawi, tiah theihternak an nei. Cuih tlunah Bawlakhe khuapi le Yuatit khuapi karlak pehtlaihtu lamzinpi par ih ralhrang pawl peng 12 kem kiang khalah do awknak a suak ih February ni 8 ah a zaten an laksak ṭheh thei. Cumi ah ralhrang pawl ih hmanmi meithal zun 12, ralthuampi pali le ralthuam thilri dang pawl khal an laksak thu an sim. Phekung peng sungah cun February thla sung ralhrang le mipi ralkap pawl karlak do awknak vei hnih lawng a suak ih ralkap kawngsil pawl cun khuasungmi pawl cu ral tluk ah ngai in ralthuampi thawn cawl loin an kap ringring, tiah an tarlang. A tlun ih tarlangmi ralhrang pawl ih kem an do rero lai. February thla sungah Tanluin tipi kap Karenni Thailand ramri tluan ih hmun poimawh zetmi ralhrang kem pathum ihsin ralhrang pawl cu kem suahsan in an rak tlan darh ṭheh. February thla sung do awknak pawl ah ralhrang pawl ih vanzam thawn bom thlakmi siseh, ralthuampi an kahmi ruangah sualmawh nei lo khuasungmi minung 25 an thi ih minung 42 in hriam an tuar. Ralhrang pawl cun serh le sang nei loin milai covo an pahbal ih nunrawng takin an cangvai, tiah KNDF in theihternak an nei. Nuclear ralthuam hmang lo dingin in kham bawm uh, tiah America in China le India ram bomnak a dil, tiah an sim. Russia ram in nuclear ralthuam hmang lo ding ih a khamnak ah America cun a thurualpi a si lomi China le India ram pawl cu bomnak an dil, tiah America acozah luban lam ṭuanvo neitu pakhat ih simmi sirhsan in CNN thuthang in an tarlang. Nuclear ralthuam hmang suak lo dingah America amah rori a nor tlunah Russia ram thawn pehtlaihnak remcang sawn neimi ram pawl ihsin forhfialnak nei dingin le nor ve ding ih an fial thu America acozah thuneitu pakhat in a sim. A liamcia 2022 kum khalah Russia ralkap pawl cu ral an sung vivo ih Ukraine in an rak nor vivo thei ruangah President Putin cun neitabik ah nuclear ralthuam a phorhsuak pang ding timi hi America ih an rak phan bikmi a si, tiah an sim. 2022 kum October thla hrawngah Ukraine cun a thiang lomi bom, dirty bomb ti an kawhmi radioactivity thilri pawl le bom menmen thilri pawl cokrawimi bom hman an tum, tiah Russia dinpitu pawl in thuthang dik lo an rak thehdarh zo. Hi vek ih thudik lo an thehdarhnak ah Russia in nuclear ralthuam hman a duh ruangah a si ding an ti ih America cu thinphang zetin an rak um, tiah an sim. 2023 June thla khalah Russia cun nuclear ralthuam pawl cu venghnen ram a simi Belarus ram ih an va ret ruangah nuclear ralthuam thawn hro-awknak pawl hi thil cang thei ngaingaimi a si, tiah America President Joe Biden in a sim. A liamcia February thla khalah NATO ralkap pawl Ukraine ram sung an thlahnak ding thuhla pawl khal ngaihthah men a ngah lo, tiih France ram President in a rak rel ruangah Russia President Putin cun nuclear ralpi a tho thei, tiah ralrinnak a rak pe cih dah zo. March ni 11 tlawngkai ni khat, The Chin Times zinglam kan thuthang cu hi hmuan kan cawl hrih ding. In rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.